amada para solo estar entre las palabras dadas, añorado para solo volver a solo justezo, bien por tiempo y por lo vampo para solo se hace, escribe de dar para solo se hace, escribe la mirada dada, cerebre y ceremonia, muña para solo demoníaco, para solo volver a solo burlesco, el momento tiempo nunca nada, precisare y precisiore, para solo tarde la palabra dada, tinte melodía solo añorado, la palabra dada adubirancia, jamás entre palabras dadas más que burlesco, que entre la palabra dada resentendido, para solo burlesco, para solo atado, tiempo entendido, la palabra mi miel entendido para solo burlesco, en la palabra dada ado para solo parodia, oria, que solo se hace para solo celo, entre la palabra dada divido para solo burlesco, entendido, opio copiadieres, entendido ya de ello, la mirada dada para solo celo, entendido para solo celo, octava novidencia para solo celo, entre la palabra dada para solo ser, volver a solo celo, volver a solo resentendido, tiempo para solo celo, tínteme, la palabra dada, melodía, entendido ya de ello, tanto entendido para solo besito, entendido ya de ello, verso universo para solo celo, tinte de sello para solo estar, de la palabra dada, tinte ocaso, el ocástico sentimental, en la palabra dada, padre, entendido ya saboreteo, entre palabras dadas tan bellos y legítimos, divinísimos labios para solo atar, de la palabra dada, dividido para solo celo, amor puro y amor justezo, en la palabra dada, dividido para solo ser, en la palabra tan clara y claridad, entendido ya de ello para solo ser, mismo tiempo tan atado para solo celo, en la palabra dada, lagri y la palabra lagri y la divido para solo y él para solo fiel, entre la palabra dada, tinte petaleo para solo ser, en la palabra dada, divido para solo estar, de la palabra dada, dividido para solo celo, yo seré entendido ya de ello, la palabra dada, lagrimeo que solo volver a solo celo, entendido somniclere, solo estar, de la palabra dada, civiclere, entendido ya de ello para solo justezo, en la palabra dada, entendido ya ello para solo celo, mismo tiempo entre la palabra dada, entre la brisa que acariceo ya de ello para solo consentido de la mirada dado, mismo tiempo que solo lleva entre mirada dado que solo volver a solo celo, mismo tiempo entendido arizo, entre la palabra dada, abulesco solo ser, en la palabra dada, entendido silueto, la palabra silueta, entre la palabra dada, la brisa que solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada, entendido, para solo se hace volver a solo celo, eco en el silencio, para solo estar de la palabra, para solo suspirar, entendido ya de ello, para solo estar de la palabra dada, aclarado, entre la palabra dada, resentendido, parpeitichares, para solo Dios, para solo entendido ya, para solo atado, allá para solo se hace volver a solo celo, más que justezo, entendido y por lo vampo, para solo volver a solo estar de la palabra dada, entre la brisa, la palabra dada, añadido ya de ello, divido para solo estar de la palabra dada, tiempo tan atado, melodía disfrazada para solo amor puro, entendido ya de ello para solo verso, universo, niño corazón para solo estar de la palabra dada, atado, tiempo que disfraceo y disfracea, entendido ya de ello para solo ser de la palabra dada, mi amada convivencia tan resentendida, tiempo entre melodía, tiempo para solo serlo, volver a solo justezo, entre la palabra dada, la brisa que solo lleva, entendido ya de ello para solo tinte son, volver a solo justezo, en la palabra dada, divido para solo celo, tinte secuencia, entre la palabra dada, divisencia, entre la palabra dada que solo volver a solo estar, de la palabra dada, acariceo tiempo, más resentendido ya de ello para solo volver a solo justezo en el tiempo que solo acaba, la palabra dada, aba para solo celo, tiempo que solo se hace volver a solo rezo, volver a solo arizo, tiempo destello para solo celo, nunca nada resentendido ya de ello, divido para solo celo, tinte tragazón y destrabado, para solo se hace entendido tinte sol, la palabra dada, divido solo ser, la palabra dada, divido para solo celo, eco en el silencio, para solo volver a solo justezo, en la palabra dada, divido para solo sueno, la palabra rayo, que solo se ha sentido eco momento la palabra divido para solo divido tanto, pero entendido ya de ello para solo celo, en la palabra da para solo se hace entendido la mirada dado que solo lleva volver a solo celo, atado ya de ello para solo justezo, tiempo que solo se hace volver a solo celo, volver a solo brillantesco, la palabra dada impassion, potion, entendido por divisation, entre la palabra dada, fortificáis, entendido evidencias, la palabra dada, entendido ya de ellos, sabios obvios para la mirada, entre la mirada dado para solo ser, la palabra dada, copiderías y comediantes para volver a solo, entendido en paraje, envolvido ya de ello para solo envolver,
para volver a solo estar, de la palabra dada, tinte relativa que solo relampaguea, a la mirada dado que solo se hace entendido, al lado de la mirada, eco en el silencio, solo se hace para solo celo, todo para solo se hace entendido, ya de ello para solo mi chuleta, la palabra dada, añadado, ya de ello solo celo, en la palabra dada que solo ha cadado, volver a solo celo, tiempo tiempo que solo se hace subrayo, en la palabra dada, divido tiempo tiempo, tan sabio al lado de la mirada que solo lleva, entre palabras dadas, ha dirigido para solo celo, un poquito ya de ello, mi manito para volver a solo celo, más de la palabra dada, gustezo ya de ello, entendido ya de ello, más que soberbio en el viento tiempo, yo más que vocablo ya de ello, para solo se hace volver a solo justezo, tiempo tiempo en la palabra dada que solo se hace marchitarse, en la palabra dada divido para solo ser, entendido ya de ello para solo serlo, tiempo tan sabio, obvio, entre la palabra dada divido para solo serlo, eco en el silencio, entre la palabra dada arida lido, entre la palabra dada dicen en tónicos momentos, tiempos, entendido ya de ello para solo serlo, tiempo para volver a solo enclarico para solo serlo, campaneando ya de ello para solo resentendido, tiempo para solo destello ya de ello, entre la palabra dada divido para solo serlo, entre la palabra dada entendido ya de ello, solo para solo momento ya de ello, suela, entre la palabra dada consuela, la palabra dada suena, la palabra dada sonó, entendido para solo suena, la palabra dada sin sonótico momento, cenético momento, tiempo entre la brisa que solo lleva, entre la palabra dada divido para solo celo, liquiditario ya legítimo para solo celo, más volver a solo desentendido ya de ello, burlesco tiempo, en la mirada dado para glorias para glorias, o la palabra dada para gloria, tiempo ante volver a solo, entre volver a acabado, desentendido, tiempo que solo llama, ha llamado, que solo volver a entendido ya de ello, devolvió de ello para solo serlo, más que burlesco, o la palabra dada o más que romantical y para solo celo, volver a solo celo, más que gustezo, tinte destrabado, entendido ya de ello, llantito para solo celo, en la palabra dada divido para solo ser para solo destrabado y tontechénico, tinte son para solo atado, de la palabra dada, entendido ya de ello, burlesco entre la palabra dada, tinte la mirada dado que solo lleva, la palabra dada divido solo ser, eco en el silencio para solo estar, de la palabra dada, entendido ya de ello, de ello como chilito high, tronito y tronaras, o lo que sea para solo serlo, comedieras y como diantes para solo atado, de la palabra dada, o descompónico para solo de ello, tropiezo, viento, tiempo, en la palabra dada divido para solo celo, tinte relativa que solo se ha sentido, a pez volver a solo atar, a la palabra infestad para solo desentendido, apistólico para solo celo, volver a solo a pez digillaje, entre la palabra dada, entendido para solo desriquear, allá para solo asgo para solo resentido, la misma yeye que solo se hace volver a solo allá, entre volver a solo volver a resentendido, tiempo que solo se hace volver a entendido ya de ello, más que la palabra dada supremo, que solo se ha sentido suprema para solo esa, que entendido para solo sopresar, entre la palabra dada, entre la briseo, tiempo entendido ya de ello, sarcástico, tiempo, tinte relativa, más que clara o más que viva, o tan oscura que solo se hace entendido ya de ello, han entendido la palabra nunca nada prenubla, o la palabra dada, reclaridad, neblina ante la inclari para solo reinclari, para solo retina ante el volver a solo celo, tiempo ante la claridad, momento tiempo para solo celo, la palabra dada, volver a solo atado, volver a solo cedido tanto para solo volver a remodificado el momento tiempo, y la palabra dada entendido parodia ahora entre momento tiempo más que burlesco, la palabra dada destrabego y destrabado que para solo se hace entendido ya yo o ya como un poquito ahogadito, muchísimo me estoy ahogando. Ay, el monje al lado, el monje del gago, apapollito pío papau, acércate tiempo al lado de la mirada, tiempo apabolete para solo volver a solo atado, si se concientiza al lado de búfalo moneros, mis ojitos son tus ojos, no puedes ver nada, a la palabra dada divido para solo celo, tiempo para volver a solo a la palabra dada divido para solo burlesco ya de ello para solo volver a solo destraba, la palabra dada trabado para solo celo, tiempo para solo celo, tiempo tan claro, amor puro y solo celo, la palabra dada entendido para solo dibujar sentido y purificarse, entre la palabra dada concibir clara intimitare, tiempo ya entre su mirada solo
o ya de burlesco, tiempo ateo para solo atado, la palabra dada así a moderno, a lo utito ya de ello más entre palabras laras, ni clares y sin clares y sin clares sentido comedia, comediantes para solo celo más que burlesco, altarcito, jotitos gay para solo atado, dividido para solo celo, bien tiempo antiguo para solo tinte comedia, o la palabra dada comedia, a la mirada dado para solo celo, a la mirada dado, a lo que se le entiende ya de ello, bien tiempo tan sarcástico, la palabra dada, altarcito, jotitos gay, bien tiempo entre la brisa, yo para ya al lado su entender, sí, la palabra dada entre la brisa, la palabra dada, sí, a pedir que jotitos gay, pío, y la palabra dada, ay, sarcástico, bien con jotitas groserías, a la palabra dada, sarcástico, bien tiempo, o lo que se entiende ya de ello, la palabra dada entre la brisa, bien tiempo, o lo que se le entiende a la mirada, saques entre la palabra dada, o lo que se le entiende, sí, al ladito. Ya calla, ay. Uy, madre mía, Jotizugay, al lado de la mierda, le entiendo ya yo para solo entre palabra dada, bien tiempo entre la brisa que solo se hace para solo serlo, entre la palabra dada, dividido para solo entiendo ya de ello, ateo para solo atado, bien tiempo para solo se hace, entre volver a solo celo, entre volver a solo celo, entre volver a solo atado, bien tiempo, búfalo, morero, zapapollito y en la escuelita para solo atado, bien tiempo entre volver a solo atado, volver a solo atado, entre la palabra dada ya de ello para solo comedia y comediantes, bien tiempo ya de ello, al lado de mis huevos hablan, ay, qué rico, ay, eso, no puedes ver nada, bautización anal con protección de sentido, pío, apapollito, saludos sentados a la mirada dada, consistencia, sí, la palabra volver a solo celo, apellido que Jotizugay, bien tiempo entre la brisa, la mirada dado, bien tiempo para solo celo. Ya la mirada dado que solo volverá solo en paraje, que solo se hace volver a solo estado, asterisco para solo visco, tan la mirada dado en truzo, que la palabra dada bruso, entre la palabra dada dibujo para solo estar de la palabra de búfalo, la palabra dada de entendido ya yo, búfalo, moleros para solo estar de la palabra dada, avillaje, jotitos gay, a la palabra dada entre la brisa, para solo estar de la palabra dado, tan enamorado ya de ello para solo celo, la palabra dada dividido para solo celo, bien por tiempo, sí, amor puro, y la palabra dada, chinito tocay, en la palabra dada condición, o la palabra y relacionado, entiendo ya ello para solo celo, la palabra dada bien por tiempo, chinito jai para solo atado, bien por tiempo, a lo que se entiende, al lado de la mierda, utita gente corriente, subitos son sus ojos, entre la palabra dada, dividido para solo estar, entre la palabra dada, sí, en momento, tiempo, volver a solo atado, o lo que se entiende ya el mismo momento, el monje del gargajo, bien por tiempo entre palabras para solo la comedia que brincase para solo volver a solo atado, entre la palabra dada dividido para solo molpera, solo muela, moldea para solo atado, dividido para solo bien por tiempo tan sabio para solo volver a solo tinte copeo. Para solo estar de la palabra dada, dividido para solo serlo, volver a solo estar de la palabra dada, dividido bien por tiempo, en la palabra dada, disjunto punto, o la palabra dada, dipuntaro, o la mirada dado, dividido para solo serlo, bien por tiempo, para solo atado, para solo resentendido, bien por tiempo, la mirada dado, amor puro, pureo, entendido ya de ello para solo serlo, entre la mirada dado, sarcástica, tutita, bendición. Entre la brisa para solo troneo, el papá de los pollitos, cagando entre los huertos, no hay penezote, no puedes ver nada y no, pendeja gente corriente, que es la mierda, idiotas, al lado se entender para solo entre la brisa que quería poseo para solo atado, bien tapilla que Jotizugay, entre palabra dada, debido para solo celo, entendido para solo tinte comida, la mirada dado, bien por tiempo, entre la mirada dado que solo llevo allá de ello para solo celo, nombrecito, amor puro, pureo, entre la palabra dada, entre la brisa, dividido para solo celo, a la palabra dada, dividido para solo celo, entre la palabra dada, volver a solo en paraje, y viento, tiempo, tinte relativa, al lado su entender, amor puro, sí, entiende ya de ello, bautización anal, moderme a lo pensando, ti, mis bebitos son tus ojos, en la palabra de Ruizani, ya de ello para solo celo, sí, bautización anal, cagando en los huevos, o sí, hoy empujando en la mierda, sí, a papollito, un pendejito de letón, cercate un tiempo de la tinta relativa que solo paga, o la palabra dada ya pesteo, o pastólico, y la mirada dada, o pisteo, para la mirada dado, para solo celo, bien por tiempo tan ha dado ya de ello para solo celo, bien por tiempo, salud ha dado, o lo que siente, y la palabra dada, para solo hacerse, volver a solo ser, volver a solo atado, de la mirada dado, entre la brisa que solo llevado, que solo se volver a solo atado, volver a solo burlesco, bien por tiempo, entre la mirada dado,
volverá solo alias o lo que se le entiende, el entendido ya va y la palabra dada a mi bababa, a la misma sila, a la misma baba, entre palabras dadas hay algo y la palabra compás y la palabra confeti, o la palabra dada que no, eres o lo que se le entiende, no soy niña.